Hai guys, kembali dan aku jadi kali ini aku bakal ngasih hadiah ke kalian ya, untuk satu orang dulu, yang lainnya nanti. Nah, langsung aja kita lihat ya, let's go. Nah, pertama kita pilih ini dulu ya, satu doang, nanti bakalan dipilihin sama ini dapat berapa. Oke, let's go. Oke guys, jadi ini dia tadi aku lupa record, ini dapat 13 tuh, 13 ya, yang penting 13 karena nggak kelihatan. Oke, langsung aja. Jadi pertama kita ambil keranjang dulu, terus habis itu ini, terus gini. Coba aku lanjut aja. Ini kita pilihnya 13 ya guys. Aku ambil ini untuk satu followers aku yang udah subscribe. Aku skip aja ya. Nah, yang ini udah dapat, langsung masukin dulu. Oke, langsung kita buka, kira-kira dapat apa. Yang pertama dapat kotak pensil. Kita ambil dulu. Oh ya, maaf, aku baru kasih tahu ini berwarna pink ya. Nah, ini ternyata ada guys, tuh warna pink ya. Guys, ini bakal aku buka semua ya, jadi biar nggak kelamaan videonya. Oke guys, ini udah selesai, udah jadi nih ya. Jadi ini ada parfum, stiker, terus ada kotak pensil, pulpen, banyak lah pokoknya. Oke, kita masukin di sini aja ya. Oke, ini lanjut aja kita ini ya, karena yang itu. Oke, aku bakalan cepetin aja ya guys, biar nggak kelamaan. Oke guys, ini udah selesai ya. Langsung kita tutup. Nah, kita kasih stiker dulu. Oke guys, aku lupa kasih bonus nih. Bentar. Nah, ini dia bonusnya. Kita ambil yang warna biru ya. Pink. Kok biru tuh? Sebentar. Ambil yang warna pink. Ini aja ya. Oke. Ini kita buka dulu. Kita kasih ya. Oke. Oke, ini udah selesai. Bye bye. Ini dia.